Nyob zoo os cov phooj ywg, nuav yog thawj thawj lub lim tam kws kuv lug share le nuav lawm. Yug xaav tas yug su lawm ces yuav pw lig lig no, tab sis yug tub pw tsi taug ces yug sawv lug nrhav dlej nrhav nuav ua le nuav le hab tag. Lug ua mib ntsiv tshais noj le nuav ces yuav moog twg los mam moog. Ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv kuj hlub kawg le, es txawm peb 50 tawm xyoo xwb los peb kuj tau lug retire, lug enjoy ntsws yug tus khub nyob ua ke. Thaum noj tshais taag lawm ces kuv yuav tau moog pib saib tej dlej num kws saib tej nyuas yub zaub lossis tej nyuas ntoo, cov fruit tree kws wb yuav tuaj es tseem tsi tau suv txug kws wb yuav coj moog cog nraum zoov ces yuav tau tu rau nyob rau huv tsev ua ntej. Cov yub kws wb ua rau huv tsev ib lub lim tam nws kuj tuaj zuj quas zawg zoo le nuav. Cov fruit tree nuav yog yug tsi order ntxuv no ces yug kuj tsi tau kuj taag lawm hab. Tab sis yug ho order ntxuv no los kuj tuaj txug ces yug kuj cog tsi tau laib rau nraum zoov, ces yug yuav tau coj lug tu rau huv tej vaaj tej tsev taws teeb rau kom nws caj, es suv zog ces mam coj moog cog rau nraum zoov. Thaum lub hnub tawm tuaj suv so lawm kuv kuj very excited kws kuv yuav tau moog ua hauj lwm nraum zoov nrug kuv tus hubby kws nws tub retire ua ntej kuv lawm. Wb siv cov moov ntoo lug moog pua rau lub greenhouse, pua rau ib puag ncig dlaim teb nuav. Dlhau ntawd muab pua rau sau cov raised bed thaum lub caij kws yuav no, kom nws paab rau yug cov aav hab yug cov yub kws yug cog rau huv lawm. Ces lub caij suv nuav ces yuav tau muab cov moov ntawd yaws tawm ntawm cov raised bed es suv tej yub ntawd txhaj tau kev tuaj. Kev kws siv moov ntoo lug moog pua rau lub greenhouse lossis pua rau yug thaaj teb le nuav kuj yog ib lub tswv yim zoo kws peb kawm tau lug siv. Nws kuj paab tau rau lub caij ntuj naag, tej teb zaub ntawd kuj tsi qas qas, yug kuj moog tsuj tau, yug kuj moog ua tau. Dlhau ntawd nws kuj paab rau yug thaaj teb ntawd tsi faab kws yug tsi tau khwv khwv le kws cov laug ib txwm khwv kws puab siv siv zug naj nub naj mo nthua txhaj tau tej teb zaub ntawd noj. Tej lub tswv yim le nuav kuj yog tej lub tswv yim kws zoo kawg le kws peb cov hluas kuj kawm tau lug paab peb. Ua teb zaub modernize le nuav, thaum nyaav pib kuj yog ib yaam kws khwv kawg, kws yug yuav tau siv zug yawm tej moov ntoo nuav lug tso rua yug thaaj teb. Tab sis thaum koj muab ua taag le nuav lawm tes nws kuj yog ib yaam yooj yim rua yug kws yug tsi tau ua ntxiv lawm. Ces yug tej teb zaub tes yug tsuas moog cog rua xwb, ces tsi ntev ces twb tau noj lawm xwb. Thaum ua num nraum zoov taag lawm los kuj muaj caij rov qaab lug huv tsev lug check yug tej email. Thaum kawg ntawm txhua txhua nub kuv kuj enjoy lug relax ntawm kuv lub couch le nuav. Mam sib ntsib dlua lwm zag na cov phooj ywg.